Apa ngajak iki? Ayo coba kita tunas. Ini wénten. Nggih, luar biasa, nembé titiang ngaturang ayah niki ring busa dua dija pikalihan saé niki. Tepuk tangan majeng ring tuan rumah niki luar biasa. Nggih. Tumbén ya ngaturang ayah niki majeng ring semeton titiang sareng sami niki. Luar biasa temen, tapi dia penyangga becik-becik, ramah-ramah. Apalagi ibu PKK, PKK ini sudah suguh-suguh. Waduh, betapa materi yang kalah nih, Bu. Ajak kita pemerintahan saya niki. Bu, cara ibu PKK ini, terutama ibu zona ungu ini. Jak sekata rempong ini. Nah, ya, malah dia lain besu, dengan besu, ke sana mau foto-foto, kata aku kéné, patung wisata, Bu. Tapi sing kéné, nah, luar biasa, ini sehat-sehat, Ibu. Sehat-sehat. Duh, Dewa Ratu, ini, ini, mama, mama, wah. Om Swastiastu. Swastiastu, suksma majeng ring semeton titiang sareng sami, luar biasa temen, jangan kurang yang. Ija mitra tiang Pak Budi, nggih. Nggih, Pak Budi. Aduh, ini Bapak Budi, ini Ibu Budi, anak Ibu Ijo. Itu? Budi. Saya iya anak Ibu Budi. Ya, nih, tanpa kenalan, ini pada respon tegal senang sami sira umi nih. Titiang saking Bandung, abiasma matur ayah mriki. Mangda semeton titiang uning sareng sami, besen titiang Gék Irah Juta. Ini alit ini. Luar biasa. Panten ya, cuas, cues, yang matur mangkin, panten titiang, yang mangkin ngemamer. Yang lah, pasti nang jegég gitu. Iya, buka HP, buka Facebook, Instagram gitu. Itu yang jani, melebar. Jani ngelah nih, nyama ikiran jegég, Gék Teflon. Ini ibu, ini nyata, nyata ibu, ibu PKK nya. Oh, ini kita nggak nyonyok, nah, kita. Ibu di baju kuning. Saya tahu ini dia cerit, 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 cerit. Segera nyawang Jero Mangku, kenapa Jero Mangku lihat dia seperti itu, Jero Mangku? Nah, nah. Iya, iya, nonton itu kemarin apa banyak apa nyonyok gitu deh. Iya. Aduh. Ada wawan kali bisa semangat luar biasa, mau ketemu Om Swastiastu. Swastiastu. Ubud Rahayu. Nih, Ubud nih. Aduh, Déwa Ratu liang teman ada cang ini atur maya. Apa ya ini? Liang teman ada cang atur maya di dunia kedua. Oh, oh. Ini ada orang mas. Yén masih sari kunang. Masih sari kunang. Apan sing biasa. Biasa ngudiang. Biasa nagih. Aduh, aduh, aduh. Demen ka pura-pura, demen makemit. Patut. Beli asalné bibi teka uling makemit di Gua Lawar, no. Asalné bibi teka uling Gua Lawar, asalné bibi, no. Eh, Gua Lawar. Adi kéto? Tulis naik lawan apa di mulut. Lawan apa di mulut? Kan aku tertulis tuh. Ya, yang ada nama bumi ini kan ngelah pantun. Ngelah pantun. Bang, nak beli pantun, ah? Ya, belinya ada. Siapa namanya, Beli? Waya. Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Ah. Cang ada masih pantun buat Beli Kevin. Apa? Canang gendan maraga manggis. Pantun. Meli salak di Bedulu. Pantun. Saja bisi tang cara linggis, sakéwala bawang besi bisi bulu. Cek, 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 cek. Oh, bagus itu, cek, oh. Adi itu. Ini mulai pak, nenek. Tuh, tadi mah, saya kengken. Cocok, ada itu bulan, besok pasangnya. Tadi gitu, istri, udah. Sering langsung cang, apa namanya? Atah, eh. Atah, you know? Oh. Mriki nggih, di tongos Perian. Tongos Perian. Nek kacang di tongos Perian, Perian. Apa cang sediang? Apa, Bang? Téh, kopi, susu, jajan, nasi, rokok, yang makanan cang sediang. Makalung, kan? Makalung, kan? Benar. Unggul cang sibuk mapayas, si bakat ama begal jemang, oh. Pas kaliwat kencang, kan? Jangan dikit yang gitu. Orang aja gitu, baru. Kengken. Orang kan beli buka umuran, orang kan padahal sudah buka katung. Oh, udah katung, ah. Tahu, tahu, nasi namanya dah nasi. Itu tahu. Banyak ada, Be. Hah? Banyak ada, Be. Apa? Tuh, Bang. Itu apa? Biasanya kan disuruhnya Be, Man. Gitu. Ah. Ah. Iya, apa? Perempuan cang terpesek. Apa cang mulih? Perawatan itu ngajak-ngajak, pergi tahu ini ya. Sebenarnya nalar Bapak. Ini Bapak nih merokok, ini terpesek. Ini Bapak apa? Sing deblak, deblak. Be, deblak. Deblak. Deblak pesek apa? Kan Bang Gondong. Apa beli kali ke perawatan, ya? Derai. Kengken. Ini kan apa ini, Kak? Gigian Pak Makah, Kak. Gigian Makah, ngerek, Makah. Makah, ngerek, ini Derai. Oh. Cik, ini Derai. Kengken. Yen cang sing lah bapa cara Pak Deblak, Debi, Dewa Ratu. Kengken. Rajin cang bangun semang-semang ke pekan. Udah apa kan? Beli bunga ke jumah ya, sama cara Bapak. Ada cang barong. Doanya, doanya, doanya. Tahu. Aduh, adik, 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 apa dua sini? Durung, ya? Durung, durung. Durung. Tak kalau tidak, deh. Supir. Oh, jadi musbah nih. Udah ada istri itu cantik, cuma cucu konyol kok. Oh, dia pengen alih. Udah ada istri, makanya kan sibuk. Sibuk. Dia aja ngajak kita. Nih, udah ada lanangnya tiang bagus nih. Kayaknya ampun buat mulia, tiang. Mulia, ampun kayak timpuk ke mulia. Tapi kegang-kegang ini ada bisa cocok. Yo, orang mau beli. Orang kamu bolu, orang kamu itu. Ih, jangan salah ya, yang kayak gini tuh servisnya sangat merangsang ya. Ah, kita servis, kita servis, Teh. Ini dasar kamu lagi bad boy-nya. Bad boy. Dong yang mempermainkan cinta dong. Playboy. Oh, playboy. Kalau kamu lagi kayak gitu, tak gimana kamu lagi ya? Itu nanti di mana balik, jenong. Ini, sampai nenek buka umum, lagi di mana-mana, cewek, ayo. Weh. Lah, ujang kepepet. Ayo, sayang. Tuh. Keceknya mana? Kecek, kecek, kecek. Cek, cek. Iya, iya, kecek. Sudah beli nawang ini tukang kecek. Ah, nawang ibu selang di galang. Eksotis ada tuh. Ada yang camong sama. Beli. Jani kejengin beli gigian, gigian apa deh, kita beli. Jadi baju putih, jadi putih tuh di orang tuh pada sana baju mau kebar. Ini nak ngoyong di muka. Hitam, hitam manis lah, kan. Hitam manis, hitam manis. Jauh, Bu. Eh, itu tukang kéné cemburu ya, eh. Ini ada tukang gong, ada yang berjodi itu. Nih. Nih, oh, ini bilang-bilang terus. Kevin C. Kevin C. Kevin C. Ah, punya Kevin ini kan Ijat. Dari Kevin. Kevin Alfa. Bagi kita gede, kena gigi pas kuat, eh. Belinya ada nih. Oh, ini siapa nih? Weh, sepok, eh? Nah, jadi ya, Teplon lagi berkembang. Berkembang. Berkembang apa? Magending. Magending. Lagu terbaru. Lagu terbaru. Tadi Gék Teplon. Tadi Gék Teplon. Yang berjudul Gék Teplon. Gék Teplon. Ini majelis mata tiga salah satu ini kita kembangkan suara emas, tepuk tangan dumun. Luar biasa. Jadi Gék Teplon dari mana, Bang? Ayo, dulu, dulu. Lagu terbaru. Lagu terbaru. Ah, Gék Teplon. Gék Teplon. Dengan ini ibu ini pada suara tiga salah satu ini. Iya, Teplon, iya, Teplon. Iya, suara ini. Iya. Begini. Begini, nyanyi dulu. Nyanyi begini. Nyanyi begini. Sing, nyanyi. Nyanyi barisan. Aduh. Gék Teplon. Ayo dulu. Ini Gék Teplon. Gék Teplon. Ayo dulu. Siap. Kena coba gede. Gede, gede. Jadi, jadi, jadi. Kenapa bunyi? Ah, asal sing minyak menang dia medal bunyi. Untuk menang, ya? Medal. Oke, terus pertama. Terus. Lanjut deh. Pertama. Eh? Oh, tahu, gitu. Eh, kan tangan begini. Tangan begini, begini. Om Swastiastu. Wah. Om Swastiastu, atur titiang. Jebok. Tinggal balik, eh. Oh. Yé. Supra, awak tiang bagian ke buang, apa berdua? Ayo, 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 apa berdua? Kita ada berdua. Nah. Baik, engké. Aduh, nanti ada yang kena lagi, Bang, yuk. Atur titiang. Asal bang orang tiang. Bang, asal tiang. Tiang. Dah bungut dah. Kamalnya dong. Tiang. Ah. Zaman nih, zaman. Iya. Nah, kamu, kamu. Tapi ya. Mau gending. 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 Oh, ayo. Aku atur titiang. Iya, tepuk tangan aja dari tukang tajar. Satunya tepuk tangan, boleh beli musik. Tepuk tangan untuk Dek Oplo. Oh, Dek Oplo. Om Swastiastu, atur. Onen sih. Om Swastiastu, atur titiang. Ring para semeton sareng sinamian. cemburu ya. Ayo sayang. Bang, hah? Oh iya, Bapak Ibu. Ini rayu. Rayu. Pak, yang ini abang yang tiket, bang, bang. Ada yang tiket ajak ke luar negeri nih. Iya. Ada kapal, ada kapalnya Lembu Airline. Lembu Airline. Ya, ya, itu jeroan. Ayo, pasti pakai Lembu. Benar, ada semeton paman masih ngatur ngayah. Ngatur ngayah. Ada. Ayo joget bumung saya. Joget, joget. Oh, mana joget? Barong, barong. Barong, barong. Barong. Yang mana, yang mana, yang mana? Ayo, adanya kamu nyiptain aja, kamu nyiptain. Orlando, lari, lari. Lu dia mau Orlando. Ayo, ayo. Ayo, ya. Yang berapa, Nak? Joget, ya. Hah? Bukan. Joget. Drama. Ngaben. Hah? Ada béncang macet kan? Béncang banget sama liku, béncang banget sama liku. Béncang banget ya, rete, di bosan bujuk. Ya, kudu béncang banget, no. Aduh. Asik kayaknya ada sepintu, di Rajino. Segera dalam, ya. Ini, aduh. Dasar, dasar, ya. Ini kan mendung, ya. Kok yang sekarang? Cemburu istri. Aduh, luar biasa. Jangan lupa penyangga luar biasa ini. Nggih.